Party. Mana perkat bakal ke Voice of the People Party. Henry halor kini ki jing ja paro nganut panong nganut pan petition mga don hapo kadai ke Voice of Someone. Kaba baro upay ba unsa tip ya ke jing sisa baro tenri kani ke bangile ngiwan hakmat jongpi ke media. Siapi ke ba kamut pan pensotu baklaya pi. Kamut ban dalam baklaya pi. Kamut ban pen klumar jemut ya pi ngimdon ni don bitik ke jing temu jengi kalong bakoi kababa. Kabangin ya bit nak banta syata katong bunyalam ban penkeladur ya kari bargajai penriu ujungi ban penkeladur ban pen scam ban pen bapat ya ka ban kham tam ban pen wandur pat syaki ki baba barchu bakam ba susu pai ba bin ngada pacing sokhia ka mensim ngamla ban chu sngap kumla pen pau kiri orang ba kadai gaji sisa ba hadin menglayuk ke phone call hadian mengekendu kibriu habaya tho habaya priu bat halanti singkin yang aku no mikmat kiwan hayeng ki ongen le kumno ngenrai kumno kidon kini ki bang aku apan pau pi kidai ki nong kersan berhem mensiam jong pra nomor kidon ke jingkermen badai tang hau pra ngena mon rai ke jingkela ngamsok ke mensiam nomor kidon bong ba ngenlet no ska UDP ngenlet no kongres nginomit thabut su lani nginlet no sekanota ngasngo ba kali ka kamram jonga ka kamram jongi lang baro bar ka deiti bar ka jikir clear ngihap banwan sipi kong pai ba ngakuan pen kenmau ba ka ei ka baca ka ei ka ba laja ka dei hapo konstituensi ka jonga ka banga ngade pan persya hakmat ka sisi bang adab ong yiki ba ka ei ka ba pipirai nganganong la ban menjur berkei ke persya apo ngan persya sabar. Nomor ngan semua dia ada ngamlek kumta nga semua berpenken mau tu kentin bong ba coward dies many times before death. Ureu kau pot wada biak bonsin soban mat ya kejinyak pasisa. Ngan penken mau haki por kisnam berit haki taki profesor badan borom ngadap ong iki. Nomor kini kiki jengket at mentala borok sistem hadian ba ngila job ya ke amalia dengan sukun ngade ubrio biasa bat ngayai ne apa yang kita kejingele apa yang kita jekun mengakan mau bit ya kipat ba kibale jit nga klampen ketram kibajit nga omnam tak jemen toy jo kismet kanu kibayit bathoy kibaron sabar konstituensi baron ka vote kibadon ke jingit ke jinget ke jing shania bar ke jing kermen hanga kumno mikmat kumnuan shet kelai ki kawan ke jing tenra nga habang atia ngade mamdon jaka kekentin kawan nasional ke bohong mame lada metip yang jing sisa ban mesngap yang jing sisa men bam yang jing perem de mat kadau ngasngo bang adi ban wan sipi kung pai ba kamut bakan ni ka bangin wan bai thu ipi bang na isi ba arden dan isi ya ka VPP kung bang ala ong yepi barkini ki parlok ru umdei bangin mi no na ko pra nginomi no pra nomor upra ingit umdei ujong no upra udei joki pai ba stang de pai ba ki be ingi kata ngin haban mi ndai nginom priang pat da kombai pa ngaku an pen pau pi ya kani nama sukhia pra komersiam de mat kadang pen ken mau ya ke jingja hapo konstituensi ki jonga ngalaya de ka constitution hendai nga ong yaki ngam sim persya ya kini ki candidate ke ba pi pirajit wala da ngimdon benta hakata ke jing bakla hak jing jet ke jong pi haka jing decide ke jong pi henry ngin siam lang ya kata ke jing bakla ke jong pi ban pen bah par ke jai pen rio henry i doktor bat scam bodon burom i pen sutu bakla pai ba nei pio da kabor ngadon hang ni ba ngakren menta ka pai ba lamba ke video with my responsibility and authority ban pen sai henry ngadon ke jing perkat atau kopor next day ka bai i doktor bat scam da borom ila keren pop media perstu bakla bai ba ngadon tangkawi kabangan bu khamat jungi step down naga jinglong member jongka state election committee lanik parma namar ke jing pensutu bakla ke jongpi piong banga khampuli constitution ngamdong kaban puli constitution ngaklan bakla na constitution mapi bathau constitution but mapi bapen ken pa de constitution correct ngakwa ban keren daga basai piong bau badal bot ukam puli constitution
uyai light na constitution lada dongkam ki jing pendongkam jing dongkam penbaha la penonra in the form of amendment kadai Dr. Baskem nokam penikai skolinga ngalalong no mikmat khat nyuk snem ngako ban kren pi dak basai bade mo pi bo pen Kenya constitution ya ke ga basut ya pi ya ke ga penbiang ya pi kabiang ya ka bade kiwei kamde ya ka bade kiwei di go bakla ka bade ki jong pi ka de bade ro ngako ban pau lembaga article 5 rules 3 sub rule 3 kene ka kren shai hagawide kumno ban hagawide bat ki candidate ki bangi de ban pha lembaga circle nani de ban pha lembaga constituency ngina de banle na jong kamram ngakhlem bypass ngakhlem penken nei piong bat hanaba ngala bakla na constitution kane ko ongumno the circle shall forward names of all the candidates to the district election committee, and the election committee of the district shall forward all the names of such candidates with its recommendation to the state election committee. Kamdai ta constituency committee ko recommend yakini ki candidate na po ka 19 Jaw constituency but ka 18 Penthor Mokhar constituency. Mga rukum emali ngala recommend on top of that halor jog recommendation jong constituency committee ngala recommend rumah but ki recommend jong kalong basai mga akjing start jong election jong state election committee jong CEC banjit ya ki brio ki kensa item but ki badai item lega ba small pala pa ba 4 juta ko ya poko partai hapo ki election hakinu ki election lanehno ko party 4 juta ko bau ba apply na po jayaw and declare pat na po Mokhar kadai tanah kadaw ba fimla ba pen jubab ya kata kajing kali jong apa ke ega procedure jong ka party kabayo brio bangi recommend na po jayaw pi declare po Mokhar pi persang ban hit around the bush ban persutu baklay pa ba ndai nakuha pen pa tangan ni kawi 4 juta ko ban 4 juta ko hey ka juro na ka partai ban tho exam po DSC ban declare pat hapo MPSC la judon mo po partai hey juro na po partai ban ete songkurim ban don ka engagement ban kiwei ndrei ya ka wedding nani ka jetho pat kiwei kata ka bamla pan priang ka jatang hapo VPP correct hatu katangan sengap kipai ba na bro artery constituency na Penthor ba na mau prem ki ong new MLA wala basta ujob tang arsin upersaman warna brio na po Penthor siya po Mokhar o na po Penthor siya po Jaw 19 Jaw constituency ko bahap ka Jaw mau prem baru persaman warna apa na po mau prem siya po Mokhar Penthor kandi ka bamla panlong ngadabong baraki professor baron brom ngadabong kipor balit la fi bakla ki MDC kandi ka jing sedang bat menta ma pihi bakot ya kania kajing pia jemut kajing ya klum kajing penklumar jemut demat kadaw nakwa bang penpau ba Dr. Baskem boton brom hatu fi bakla mapina nga bakla mga padba bishar kani ngam sim don nang ne khmat ban penkesan ladi deban penremeki ndai tamban bet yodo sembai jong kajing pensutu sapi ki padba lagi mio ya sispa nak sispa nginio bit sanpo nakasispa bagi pai ba hane badim ki pai ni ke video kin sedang perkhat kinumla ban sulit cakabat tap election dak jing songsit lagi kuat dak ba fi duai ba fi puson bat pensa simpat ya karai nomor karai ko pisim pinapan keno ma pi la dia ngimna ni ban kan thoi ko party nomor lapan khai ko party lembaga mayan blai lembaga por kaya jong blai nginumla ban le kai ngimumla ban pendokam bakla ya ka voice of the people party mengi do nang ni pila ban penokam yangi henry nginum sya dari leiru ban penokam bakla ya ka party ka sur ka party jong pai ba nganoi pila ka pasai ba kat bang ngadang don bat kat bang ngidang don nang bat ka VPP pai ba tangkawi ka assurance ngai kat bagi panut ban bet yangi napo ka party nginai kawi ka assurance badali lei kata ka nong remblay ka buju penokam kata ka clean politics buju penokam kata ban wipe out ya ka favoritism nepotism ban end up ya ka high level attitude nginum aila dalilero namar ka jingja joka selection of candidate MDC
MDC candidate kadai ka favoritism ka baja po jail ka baja po mulai bat kumta terterngin sa puli ya ka nakuha ang pau umday mga Dr. Barskem Barden nagbaburong kung presiden umday mga balik chua sa po ka media balik banyak tu ikamiyeng day mapi bam simla burom yang aku memeli ubadai way pat ubenta jong ka VPP ngalong hakasngi spotrik batchua namar kharsan tarik ngan khot ya ka meeting jo constituency committee ban hane ka singira da kirai ka bayong ni kirai ka bali ngan karshan be ngan pen scam be namar ngam don favoritism po ka jingim ki jonga ngadon bitang ka nongrim henry ke ka bapau pat nakaliang jong pi pat fi bulldoze pi apply da kata ka high level attitude ka bangamna pan siya namar yanga lakha bangan long lai lut bangan keren lai lut bangan perta lai lut bat bangan trai lai lut temar ka daw ngakuat pen pau nakaliang jong i jong pi nga trai pen piang baka ngimong ipi ba pen parma pe ni kicing bakla lagi skua ipi lada kadika sur jong upai ba lada kadika pure voice of the people long slur hadim jong ni ka video bang penmi long slur ngidang don kapor bangin ai nak batai jong pi upai ba dang up community ya ka jesu bat ka jaya pa ngin kloy ban map bat ban klet no lada pi kloy ban ong bangila pedang kini ki kerom keram kimi namar kejing don kejing le thormor jong ka party bat ngi not banong bat ngi ai utaka assurance bat ngin le hak ta kalenti ngko apa kemau ban pen pau kindiat kai ka baca dawa burom pi pat ba nomor Dr. Barskem la pen pau ba no MP MLA MDC can have any say halor ki MDC candidate kadai kejing sisa tamo ba pi bat hawa pi penkha hawa pi thau ka an subah pentrika mit ka an ngarang keli gani po CEC hakmat jong barok ki badon bat hakmat jong pi pai ba lembah media bala ka long sha kumta bakam mdon pat ki wei pat bakam halor jong ka state election committee ti jayu pat apo nongkrem balai tang wei candidate umi Hatu kani kamdai ka favoritism Marsin per scam but Marsin declare hadu khamaila chu kiwei la contradict daladi ladi kum president barang ba juong baki bon ba kiba pan tiket no pra belai jayu pon krem tang wei pat upan hatu kata kamdai ka favoritism ngap keren ni jing sha namar nganget waktien kong baka jing shisha kan penmong bar kanung dei taman penmong kan plat lot ngala jeri kalenti taman penmong ngam simla kan jing shan penmong ai tei ba mong kin mong nrei tang ko wei kalong ka jing shisha nga kalong tang ka jing shisha kan palat lut jayu how ko wei MDC jong kan not juai ngan poi sya kata ka benta ngate po pensadon ki kentien ki ba pensang ban defend la dia nrei em nga kren ka jing sha nga kan mau ki por ba nga declare la dia bangan room sya ka sengpra la bus borok wei kari kasi jantia Dedang laong pat lanu pen pudiang yang pen welcome yang pen receive yang sepo ke sengpra hendrai ke ba so thamula ka mang so baki ong pihak pan resign chua namar baka party kalong ka khoi nga I always believe in letter and spirit mnai ta kaktien ngam sutra bercu preach nga stunat uban practice tel mar kadau jayu yang shopan rung Yung hap resign tengah la resign na mga buro may party. Nga res yung chigim chunga hapring maile ba ki babun ba kita ki high rank person. Hindi ki high rank person ki crew party. Nga res yung dia. Rejayu menta sisnem. Nga di ubri ubay siya pang di ubri ubay net. Hindi menta ngi jing siya. Buway na pring ki MDC. Ubralit na ko yung party so yung party but uklam resign. Resign tanah ka party. Resign tanah ka party uklam resign pat kum MDC. Don ayu ke JPR paling badal buat nomor bat UMDC jong not chilong ngako man bu not juai not juai ba Andrew Sulai don ayu shalender ngako man tip atau kani kadai kata ka nong remblay atau kani kadai ka clean politics atau kani kadai ba fin wipe out ya favoritism but nepotism atau kani kadai ba fin end up ya kata ka high level attitude nganum pedang ban nganum pedang ba nganiale hiru ka bang nadon pok VP nganum ailat bukan penuh kambaklah
yaw pai ba. Namar ngingit habo ong kasur upai ba kadi kasur jong blay. Ngingla de pendap ya ka kamram hakmat jong piu pai ba. Pangadap ruban pendap ka kamram hakmat uplay. Ngimting ngimrit ban keren ya ka jing sisa. Aku apan pau ban pensai. Kita ngi ong po social media hana bai ba del bot nong room. Ipen kelumar kumni namar ba imyo idang yakun 6 tahun penyo tiket i lok jonga. Ka dei ka bamla ban long, ka bamla ban priang, batang ublay ubatip iki baro. Lada kalong siya kumta, mapikom kipay ba pan ya ka application joy lok jonga. Bayada ban tap sipok state election committee. Hang ta teka namla syu bangan ri. Namla syu ban thok. Namla thu syu ban jeler. Hakmat jong pipay ba. Teka kuar ban pensai. Kata ka pang juong para mana kirinsan election nga juong. Before I change my principle or my ideology, I will quit politics. Kata ka di mga kuha power ko basay. Namar ka daw. Nganumi daw para. Kumangalong. Banganrung siya ka party. Kabanganong kuha ban misyo. Kasyong hakaray ki jongki. Namar kiong ba. Ya kakam jong ba adel bot nong room. And saya keren. Indradap kam DC. Balay piti yung keren menta. Balik him don por, wat nomri tengen nak jibam don por. Kabakam koridor mata kada giji keren desuk. Bangila balik cupat ba, da kawai kasur kawai kejemut bat kawai karai. Kajing keli mata kalong kami, kani ka pau syai kedar. Babi kuat tahun pendong kam yang ah. Nam ta kajemen toy jongno re jongno. Em. Ngano maila, ngam dei udang ru politics menen. Ngadon khat nyu senam. Haka politics, haka feel of politics. Ada kanya du barung politics la arpo senam, la arpo san senam. Henry ngasungu upai ba ngadon ki cingit tu baskem. Upai ba unum sya penstu bakla. Pai ba namar ngiku aplat. Bapi pinum kulmar ki jimut perkat. Ngabo bangkan basai son penkut. Ngamdo gajing syun, ngamdo gajing isi. Ngilang kemilenti bar ngaju keren berbor hamana kirinsan election. Bangil scam menta. Mismo shngai matam di bangidon tong politician. Muli tang nongelam Joko VP. Ngila ru. Ya kapan i bergut bernget. Yaw nongelam. Uban long nongelam. Jong kacay penriu ka pateng ka panangwan. Ti Henry. Ngawang pitang ni kuwi. Bansay pat ba. Nganom keren. Ay siya kipat ba. Na mga adap kular. Na mar kipen tut. Kipen mong. Kipen kinyobeng. Yaw pay ba blajit. Ya kum MDC mensuap. Kum MLA menta. Nakabaki yailat, doon na yung sindet, belay hap na yailat. Kadon kay kabahadukan no kata kaba, pelong yung pipihap na yailat na akong memali. Tang ba niya krenta man selok ru, ayan. Ngampat juwe lang bakla, ba't ngam nung siya hiru ba niya lang bakla. Namar ka politics, kadi ka sendor, kajoble. Kamta mo pagitip, hindi ka voice of the people, kadi ka sur, jompay ba, kabamudru, kadi ka sur, joble. Namar ka daw. Hasoy penkut aku apan kan mau. Hani ke kindat si. Nilai ko mo ong ha basrang juli ko video. Mapan kan mau bang ada berai kut bang samjar. Nilai ngamla ban syapan. Namar nak keleng saudong ki phone ba kiwan bani kenduk ko belah keren lang. Ki parang ba. Ki bodan lang ni kapol. Ban kamtam. Ya ni ke konstituensi arteli ko bang lami khmat mensua kum MDC na 19 Jiao konstituensi. Ban menta kum MLA 17 North Chlong konstituensi. Ki bayak tak lang bakini ki arteli konstituensi mokhar pentor. Bat ka jiaw mo prem. Unum-don balak manunuman persap. Hindi ko mga keren ru, hakaway na kajalang jong ka seng samla. Hapo mission. Dorbas nong. Ngala keren. Bapay ba. Hakaway day ni ka MDC. Kamtam di ka artery constituency. Ngan sa keren. Tiri mata daw. Kamtam yung ngala pensyong door. Hari ni ka kindiat si. Hakaway day bat ki clippings. Kabala panilang ba ki YouTube. Baper-per. Kabali ka 2 years ago, Arsenal balik no, kipan kalapat siya ka 2 hours ago. Nani 2 days ago. Tadi halor ta kanong rin, kapan klumari pa iba, barki ngay ipo comments baki yung, badal bot pili kun sirang nga kami. Pila kluwa ba niya suk, pila kluwa ba niya doon lang, hindi pa iba ngamkwa, ba, mano-manuro. Ba niya lang bakla, yapi pa iba, nani mangaru, na nga sabjaru kalong bayad doon bata, nang baka taga jailang bakla. Di naman ka daw, ngoong bakini kiday kibamday siya. Ginang doon, haparing kajing sating, ban penbay iti karam-karam. Henry, kabol, menta, ka-decision, karay, kaday hakaparti balor doon.
Tinray nakaliang jungi ni Suday. Mangin one part simba lembaga media. Sapi ki paiba pa pintip. Ya kijing siya ko ang pagkanmauro. Ya kaya kabayong iba strong. Haka last moment kabalik ka scrutiny. Ban Bishar ya te candidate. Adin ba ban file nomination ngatray baro ng lembag YouTube. Lembag social media. Ngamdal jik persya sa sisi ng panpaw. Ya kinuno ki candidate. Nakani ka constituency. Kabahap lang kamukhar pentor bat kajiyaw mo prem ngamdan kanuno ka jing persya yete candidate hinray nga ko ang pagkan nakabasya mga persya jury ka procedure jong ka party namar kikren da kumboy kile da kumboy tiba kada mas ko atong persya kita de kami nakasentur jong iba strong iba candidate jong ka 18 mukhar pentor bayong ba ilabu ka application hangtay hagaway day bat ka mukhar pentor kajingkali mata haba piyay na po 17 North constituency habang i-recommend ya karteng jong piyo bali ka jiaw ban mo prem piyay na ba constituency committee la recommend ki member nga la recommend mga recommend mali ban pen-scam kata hindi ka basuling mo apat na po ka jiaw ko pang i-recommend ya pi i ba Donsil Chen ilalit direct siya post klamya lemba constituency kat ba ka constitution kong bari baniyat lemba ka lembak units, lembak circle, lembak constituency, nging ladap, ban padap kamram. Kabasuling ngo pat balay pia lendat pat. Kalam da pentip constituency. Kapta ba bangadon mga kumbur representative. Te kawan kajing bakla pat sa kanilang jay basrong. Lapan manapat na po mukhar pat pentor. Kaniro kalong yailat bas ibastrong direct sa post Kalam da lembak constituency committee. Nga keren kani ban syailam ki para member baro. Jong 17 North constituency bahap ini ki artli ki constituency ngam ko apa ne persya lo jong party kam tam mari kapor kabaki pai ba but ndai perkre election ndai kadai tam namar kajing violate ki nongelam ki bakhli ya ka constitution ya ka procedure de mat kadau ngayang persya tengah ko pan pau bo pai ba nupsai ba strong balai pisai hadu mentana de ka scrutiny anu ladap ka scrutiny Bafi apply arteli ke tiket. Bila man apply, bro, laipo tuli ki constituency, ka constitution ka siya. Hindi tamba pinyo apat tangkaway ka constituency. Mindal jikang kata. Hindi ka basuling o apat kalong balay pihaban yan dandan. Balay hapan buri. Kani nga maong bagay ka policy. Jong ka party, kani nga kren siya bagay ka conspiracy. Purely conspiracy. Kaumot ba? Kabalay kajingnya salah. Salidat nang aku memilih jong constituency 17 North. Tengah ko arpan syai ita. Aku aruban keren. Ya kawai kabanta. Habang keren ya ni kajing syai. Habang keren ya ni kabanta ban ai kajing syai supay pa. Ban keren ni kajing sisya. Kumangalong yapi. Ngila penlong ila dia kumusumbay. Ubarayak. Mut ngila kendo ila dia. Kabamut. Larang ada bandu ya ketiket naka-party lani lakaday bopay ba unumon syu lani umsanya syu ya nga hagipor kisi barangwan compare henry ke jisi siya kanong rin kaday banyan barkaday banong kabaskan di markadaw ngakuat pampawi pi banganong compromise yakiki ibaro tanakadaw jong tiket tanakadaw jong kataka position ke jong abanong Wembley lani menta ani kipor ki bansawan bar ka bakut aku arpan kan mau tangan ni kuwi wala pare ni ki per jumut yanga klam kha mangan shet kala ban ngam judani ru ban hikai nakayeng kasam ban shet kala henry kalong tang ni kuwi mga bar kayeng kasam ngenai ke jingkersan bapura yo pra nakani ka constituency hani ki MDC Lagi bakwa ban keren syai kedar. Nam kwa banyalang bakla pada piu. Pai ba namar kamon kadai habi simet. Namar kadau nga ong ye pi tang ni kawai. Kum ukpa jo ka constituency. Pilang don kapor. Duai. Puson. Bat Bishar. Bat habakadu. Pinsala ban sim. Ya karai. Tang kata. Kabang kwa ban kentui. Pai ba. Namar nakaliang jo nga kum mga penpaw. Banganong kwa. Ban sim banta ban ni constituency. O bat kani ka MDC.
kung mga pau po ka sisi, kung mga pau ro po ka media ki por balik, namar ka jingle, sideline, jong ka party yang aku memilih, namar ka daw, nga kuat pau, ba nga kuat pelong, ya kata ka jing sisa ba nong rin kabanyeng scam, baki nong elam jo ka party, kidai ban realize, ya ka jing bakla, maka di ka mdai ka mistake, kadai ka blunder mistake, jong ka party baru kowe, kulish pun. Hak bani kong do, ngarap ka jing sukya ka mersim, namar kini ki jing ja, nga kuat pan ken mau, ya gitu gilai teligi ken hun, kabaning kong ni ken hun, kaba pelong ya ki banja, kaba ni ken hun, kaba ki pet kai ya jing ja, kaba lai ni ken hun, kim tip ke kabalaja, ngan keli dia, bat ngan keliru ik parano ngelam, jong ka VPP, mano na preng, nakini gilai ken hun, hakano kaba mangi, ngiha, langiha pa ken hun kaba ningkong kaba pelong ki banja, nangiha pa ken hun kaba ar kaba ngi pet kai ki jing ja, nangiha pa ken hun kaba lai, kaba ngem tip ke kabalaja, mangit scam, makipai ba jong constituency, kaba ngami khmat lembaga 17 North Chlong constituency, kaba kentup lang, ya kini ki arteli ki MDC, kawai ka mokhar penthor constituency, bar kaba ar ka 19 Jiao constituency, 19 Jiao constituency. Ngalong ki por balik bang sim karai, bang susngap. Henry pat abang perkat, abang puson, kamai jingsuk ya, kamai jingyo thia nga, namar ke jing sisa kadon hapo jonga. Hadir mula perkat, ngala kelathia keladem, ngasmu baka penrem yang asimat. Namar kadon ke jingong, baka jing sngap kadai ke jing menjur. Silent